Salam ɛalikum. Aql-aɣ i lport Uẓeffun. Ayagi tettwalim deffir-i d lebḥer. Lebḥer ata yers, ur yettḥerrik ara akk. Lport ata yekrar s ṭunubilat, la ttawin ttarrant, la ttḥewwisen. Ssaɛa attan d lewhi n 8, 8 n deg yiḍ, lɛica tɛedda. Lejdud-nneɣ qqaren deg wawal-nsen, tlata temsal srunt ibibiḍ. Ibibiḍ d afrux. Tlata temsal srunt ibibiḍ, win iḥekkun lbaḍna i win wukud ur yeṭṭiḍ, win yeznuzun ur yeqbiḍ, win ileḥḥun deg yiḍ. Ihi nekkni aql-aɣ deg yiḍ, ulamma lport-agi ata yeɛmer s lɣaci, bṣeḥ nekker ad nekcem s ixxamen-nneɣ. Salam ɛalikum. Ɛalikum salam.